Kuulate veebiraadiot. Lihtsalt ja keerutamata. Palju õnne Eesti Vabariik 107. Paljud minu tuttavad on kurtnud, et Eesti Vabariigi aastapäeva tähistamisel ei ole enam oma riikluse tunnet. Riiklikes portaalides ilutsevad Ukraina lipuvärvid ning samad lipud lehvivad ka omavalitsuste hoonetel. Selle aasta Tõrviku rongkäigul oli üle pika aja taas palju osalejaid, umbes 7000 inimest. See tõestab, et rahvas on valmis koonduma, kuid mingil põhjusel pole seda jõudu siiani kasutatud. Tõrviku rongkäigust on saanud eestlaste järgmine jaanituli, millega on lihtsalt harjutud. Tõrviku rongkäik sümboliseerib eestlastele eelkõige talurahva ülestõusu saksa mõisnike vastu. Tõrviku rongkäik ja selle mõte. Iseenesest Tõrviku rongkäigu mõte on ju väga õige. Tõrviku rongkäigus on pime, eks ole, on tuli ja see muudab inimeste teadvuse seisundit. Ja praeguses olukorras, kus Eestit surutakse vägisi Ukraina oblastiks, on tõesti hinge kosutav olla mõttekaaslaste hulgas. Minagi olen seal mitu korda käinud, käisin ka sellel aastal. Pärast seda EKRE esitab seda niimoodi, et ta on saanud nagu rahvuselt on saanud mandaadi jätkata samal moel. Ja vaata, see on juba viljatu tegevus, see on see, kus inimeste usaldus, elujõud suunatakse kuhugi liiva. Seda tuleks tõsisemalt käsitleda, sest paljude inimeste suurim lootus ongi EKRE. Õigemini see juhtkond või kes seda meeleavaldust hakkab läbi viima, kui see asi läheb actioniks, aga sa oled oma rahva kõrval ja sa lähed lõpuni välja, aga meil... Sa lähed nende eest kongi ja siis sa võib-olla see märter kutsub esile siseriikliku liikumise. Aga oi, seda juttu. Räägi natuke siin ja võimenda natuke veel ja leia endale 1000 toetajat ja enne kui sa aru saad, koristatakse sind ära. Midagi pole teha. Me peame vahepeal tegelema ka selle nii-öelda meelelahutusega täpselt selles plaanis, et saada kokku nende inimestega, kes annavad selle tunde, et tegelikult on veel mille nimel seista, on veel neid, kellele see, mis toimub, läheb korda. Aga siin on huvitav asi. Selleks, et Eesti käsi käiks hästi, tuleb võimalikult vähe tüli norida Venemaaga. Meie asi on saavutada hea läbisaamine, nii et kui sa tahad nagu Venemaad paika panna, sa pead temaga hästi läbi saama, pead ise saama tugevaks. Ja kui keegi natukene majandust analüüsib ja jälgib, siis on väga ignorantne arvata, et sanktsioneerimine Euroopa poolt Venemaale on eksistentsiaalse tähtsusega. Ma natukene puudutan seda nüüd lõppenud nõnda nimetatud vabariigi sünnipäeva ja seonduvaid asjaolusid. Lipuhiskmistseremoonial. Päikese tõusu ajal paistis punane valgus lipu peale ja Eesti lipp muutus põhimõtteliselt Vene lipuks. Mida see tähendab? See tähendab, et sellise Eesti, nagu me seda oleme tundnud nii öelda siis üle 33 aasta, et see on nüüd omadega lõpusirgel. Need inimesed või siis osa neist ka reptiilid, kes 24. veebruaril Estoniasse tulid, nad pidasid sisuliselt Eesti kui sellise peiesid. Et kas järgmine või ülejärgmine aasta samasugust Eestit on, see on juba minu meelest suur küsimus. Ja vastuseks Mihkli küsimusele me oleme lõplikult hukule määratud, vähemalt meie generatsioon ja tõenäoliselt järgnevad ka. Kui siin üldse meie oma tegevust kuidagi mõtestada tahame, siis peame me seda mõtestama nii, et see, mis meie täna teeme, see on kõige nürim töö. See on aukude kaevamine käsitsi labidatega, et ühel päeval seal saaks asetseda maja. Me teeme seda tööd siin, me ei tea mitmendale generatsioonile, meie kitsas seltskond üldse. Ja enne kõik veel kord me pärandame siit oma lastele ja kuulajatele arusaamist, valmistame nüüd ette rasketeks aegadeks, ühine eesmärk, mille nimel vajadusel ka surra. See on see, mida me siin teeme, sellepärast, et muud väljavaadet Eestil ei ole.